Bakithi Nkosi Msindisi, sicalo mphelelisi, kambe kumelula nakithi ukuthi siphindze sisho sithi uyinkosi yemakhosi emhlaba, nawo umhlaba lokubabata ngekulunga, ngilosi lenemusa langalekusa nanamuhla siyakunxusa. Nangu umnyango sesiwubona dvute ngemehlo, kambe siyangena yini na? Ngoba libe luthe lolu hambo lesibe nalo ngetethu tinyawo kude sigcine sifikile la. Nkosi, sikhathele ngendlela lesimanga, ngakho siyakhuleka, sikhulekela kungena kulomusha umnyango weminyaka, kepha singangenanga asesicale ngekukubonga kulokuhle losendele kona. Ngikuphi na la siphuma khona? Kwangathi besingasho singathuli ngebukhulu bakho ke Nkulunkulu, kangangoba kuncane kwethu kukubonga kukukhulu wena losendela kona njalo imini nebusuku. Lokunye kube kuhle, lokunye kwangabi kuhle neze emehlweni ethu, empilweni tethu, kepha wabona kuhle ngekwenta intsandvo yakho lelungile kithi, mdali wethu. Ngemphefumulo nangenyama siboleke emandla ekulwa nebumnyama bese siyancoba. Kungimanje silapha ngemsebenzi, siyahluleka ngisho kutincoma, kungoba asiphelelanga, siyashoda, kushoda emachawe nemachawekati lasalele ngale kwethuna phumula. Kunginyalo siyakhala, siyahluleka ngisho kukhuluma, umphimbo uyavaleka, emagama kafuni nani kuphuma kulesifuba, kufumbatheke lisizi sibibi thwana sisinika inani kuthula, kuthula kubo bonke labathulele ngale kwethuna. Siyohlala sibakhumbula ngemisebenzi yabo kulempi lengekho malula. Wena usinike lithuba nekuphenduka kude sikubone noma sibone ukuthi tasiphinde sisonzele kuwe bese siyavuma. Awubuke nangumusa lomkhulu lwangaka losiholele emalangeni ekugcina, kunginamuhla usasivusa, usithembisa lihambo lolusha. Noma beseswile, bekungiloku sibutha, usithintsitha, usikhombisa sikiba selithambo lesinganokusha. Noma bokungekho malula, nguwe bolula sandla sakho echibini lemlilo uma sisho usitakulula. Sila ngoba bosikhumbula, phindze usikhumbule ke Nkosi nakuleli hambo lesikilo. Mawucinise macakala sisacacametela salwela impumelelo lecicima tibusiso netethu tifiso matifezeke phambi kwetitsa tethu, emehlweni kito kuvele kube ngumbukiso lohambelana nomhlomelo loyawuhlaba nhliziyo etitseni, titsintseke nato, tikunike lidvuma lingadvumi-ke lendlule nato. Ngena nathi eminyakeni, hamba nathi endleleni, ncaba nathi ematimeni, sikhanyisele masisebumnyameni, sikhumbule ngemisebenzi yakho njengasemihleni, kusukela ekucaleni kude kube sekuphetheni eminyakeni. Ngakuze usikhumbule Nkosi Msindisi, uLizwi omlangeni.